أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa man tabi'ahu wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa likulli ummatin ajal. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mauti mau'izah." Sadaqallahu maulanal azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Salam kemuliaan, salam kehormatan kapado guru-guru kito salaku alim ulama, imam khatib bila maulana, basarato angku-angku niniak mamak nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Saratonyo salam kemuliaan kapado urang cadiak pandai kami, tahu nan di angin nan baseru, tahu nan di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok atau porantiang nan ka mancucuak. Tahu di kato nan basilang, tahu di bayang kato sampai sarato eriang dengan gendeang. Balun bakilek alah bakalam, mulalah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah mantap di dalam tubuah. Saratonyo salam kemuliaan bil khusus kapado remaja dan remaji, pemuda dan pemudi, harapan bangsa dan agama. Setelah itu salam kemuliaan bil khusus lagi kapado ahli bait atau tuan rumah yang telah menyediakan tempat bertakziah pado kini malam. Saratonyo salam kemuliaan kapado ibu-ibu salaku bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan di dalam nagari. Iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Umumnyo lah yang dihormati kito yang hadir pado kini malam, yang di tanai lantai, yang di lingkuang dindiang, yang di sungkuik atok, insya Allah kito yang berhadir dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sejenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah nan punyo diri. Kito selaku hamba yang dhaif, selaku hamba yang lemah, kito bersyukur kepada Allah. Kita ucapkan lafaz alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Salawat dan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi kito, As-Sayyid Al-Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang nabi, seorang rasul peras keringat, banting tulang walaupun dicaci maki, diusir dari tanah air sendiri, namun Nabi tetap istiqamah di dalam menegakkan agama yang kito pacik arek, yang kito ganggam taguah. Tagak jan bapaliang, duduak jan bakisa. Kok iyo tagak kito bapaliang, bapalianglah tampek tagak awak, tapi di tanah nan sabingkah. Buliah duduak bakisa tampek duduak awak, bakisalah tampek duduak, tapi di lapiak nan sahalai. Kolah agamo nan nyo perjuangkan oleh Rasulullah, yaitunyo, "Innad dina indallahil Islam." Sesungguhnyo agamo yang diakui Allah, yaitunyo agamo Islam. Kaum muslimin dan kaum muslimat, sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Pado kini malam, sasuai janji nan dibuek padang nan kito ukua, kito akan memperingati atau bertakziah pado kini malam. Sesuai dengan kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnyo, "Kafa bil mauti mau'izah." Cukup dengan kematian menjadi pelajaran bagi kito. Cukup dengan meninggal dunia untuk menjadi pelajaran bagi kito. "Wa likulli ummatin ajal." Satiok-tiok yang bernyawa itu akan merasakan yang namonyo mati. Itu akan mandapekkan yang namonyo ajal masing-masing. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabilo yang namonyo meninggal itu telah sampai ka awak, apabilo ajal lah sampai ka kito, tidak bisa kito undur walaupun gak sadatiak, dak lo bisa kito ajukan walaupun gak saminik. Kan iyo model tu, ibu bapak. Di dalam wirid pengajian, di dalam kito mendengarkan, di dalam kito mengambil hikmah, dak lapeh urang daripado panyakik nan tigo ko doh, ibu bapak. Di dalam wirid pengajian atau bertakziah, dak lapeh dari panyakik nan tigo ko doh. Manyo panyakik nan tigo ko? Yang partamo, ado urang ko mandanga kaji bantuak ikan sehat. Baa bantuak ikan sehat, ibu bapak? Tanak nasi, uwok lado, tunggu sabanta supayo ndaknyo masak. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo di dado kito pareso sia nan diri awak. Satitiak jadikan ka lauik, sakapa jadikan ka gunuang. Bulek buliah digoluangkan, picak buliah dilayangkan. Ko yang banamo ikan sehat, Bu. Tabanuang na ibu dah. Yang kaduo, ado lo urang ko mangaji, ibu bapak, bantuak ikan kanai bius. Baa bantuak ikan kanai bius ko? Nan muluik lai tangango, tetapi makan dak talok. Nan kecek tuanku, nan kecek ustad di muko ko aia matonyo nan maintiak-intiak kalua mamikiakan iduik ka mati. Kiro eh, aia liuanyo nan lah bapetai-petai turun. Ako kanai bius ikannyo ko, ibu bapak. Yang katigo, ado lo urang ko mangaji bantuak ikan mati. Baa bantuak ikan mati ko, tuanku? Nan angguak lai kuaik. Nan ati tuanku lah sanang di muko kok kaji inyo nan nyo angguakan. Kiro eh, dek makuak mangkonyo maangguak-angguak. Kok jo akuak kaji didanga ba ibu bapak, baralek urang di Sintoga, rami di anak urang Simpang Tigo. Mandanga kaji pantang tingga, nan parangai takah tu juo. Ado urang awak tu? Ayo kecek amak tu, ha. Jujur lo, Mak, eh. Di kito lai ado tu, Pak? Nah, ndak capak tu. Atau yang kaduonyo, baralek urang di Pinaga, rami di anak urang Simpang Tigo. Mandanga kaji pantang tingga, nan parangai tambah cilako. Ado urang awak tu? Ah, lai setek, eh. Kok ado nan awak tuanku pi seteknyo. Kalau banyak bana tu ndak lo ado doh. Kan alah tu pado indak. Nan pokok ado. Ko ndak lapeh daripado panyakik nan tigo ko doh, ibu bapak. Piliahlah di kito ikan sehat, ikan kanai bius, apokoh ikan mati. Tu kembali kepada diri kita masing-masing. Ibaraik oto, bapak ibu, oto ka barangkek lai, nama nan duduak nan tempang-tempang, nama nan makuak-kuak tangguang, kok takuaik di ambo gasai beko, talantuang kapalo awak, kini nyalangan incik mato awak dulu, lah nyalang. Ha, lah nyalang. Bismillahirrahmanirrahim, kato Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu. Tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Tapi masa yang paling dekat itu adalah, Bapak Ibu, kematian. Sampai kini ndak jaleh di awak doh bilo awak tu ka mati. Lah ado datang malaikat Izrail ka tampek ibu? Lah ado datang ka malaikat Izrail ka tampek kito, Pak, bahwasanyo si anu bin si anu mati hari sakian, tanggal sakian, jam sakian, mati balantak? Atau bakecek apak tadi tu mati sadang mamidik-midik? Yo, Pak? Ndak jaleh di kito bilo awak tu ka mati. Atau sebaliknyo, masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu, tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Ah, yang dikatokan tu, ibu bapak, masa-masa awak mulai dari iduang ditampuah angok, samanjak pusek mulai bakarek, sampai kini lah bara kini ko kito melalui jalan atau perjalanan itu tidak akan bisa awak ulang kambali doh lai. Sebab perjalanan kito ko masih panjang. Sesuai dengan kato Rasulullah dalam hadisnyo, "Kun fid dunya ka'annaka gharib au abiru sabil." Jadilah kito hidup di atas dunia ko bagaikan orang yang sedang berperjalanan, menempuh suatu tempat. Baa caro manampuah suatu tempat tu, tuanku? Apabilo kito lah panek, tantu baranti kito, Bu. Iyo, Bu. Ibu kini ko bajalan ka suatu tampek, contoh ibu barangkek dari Marabau ko manuju Pasa Lubuk Aluang. Tibo kini ko di pertengahan jalan, dek ari lah paneh, dek paluah awak lah kalua, dek latiah lah tibo pulo, a nan kecek ati awak, ambo nan ndak pai ka Lubuak Aluang, tapi kini badan lah latiah. Kok nampak lian di ambo beko di tangah jalan atau di tapi jalan, batang kayu atau tampek baranti, ambo lapehan panek ambo dulu saketek, kan iyo model tu, Bu? Ambo lapehan panek ambo, ambo lapehan latiah, ambo lapehan auih ambo dahulu, setelah tu ambo barangkek baliak beko. Ketika kito baranti, lah sudah awak minum, lah sudah awak malapehan panek, malapehan latiah, kan iyo bajalan awak baliak menuju jalan, menuju tampek namonyo mah, jalan nan ka kito tuju tu, baranti sejenak itulah tu yang dikatakan dengan persinggahan hidup di atas dunia ko, Bu. Jadi, hidup kito di atas dunia ko singkeknyo, Pak. Ko kan ado lo urang tu, Pak, a kecek ka awak. Iduik awak di ateh dunia ko kan sakalinyo, tutuah je lah dunia ko sadolah, neh. Ampuah je lah. Kalau lah mati awak kan abih cito tu, kecek. Antah carito nan abih namonyo, Pak. Kadang-kadang nyo mangecekan, kalau lah mati awak ndak ado tu doh lai. Ngana ka carito iduik ndak ado tu doh lai, kecek. Perjalanan kito masih panjang, Ibu Bapak. Panjang. Sahari awak nanti di kampuang akhirat ka alfi sanatin mimma ta'uddun, kato Tuhan dalam Al-Quran. Samo awak bilangannyo iduik di ateh dunia 1000 tahun. Ado gak ti umua ibu jo apak 1000 tahun ko? Ado gak ti umua awak 1000 tahun ko? Ah, caliaklah bantuak ibu, ado gak umua 1000 tahun umua awak ko? Liek umua awak 1000 tahun. Apak jo ibu kini ko lah bara umua awak lah, ado gak 50 tahun? Alah. 60 tahun? Alah, anggap je lah kini ko 50 tahun umua ibu jo apak sadoalah neh. Kito naiakan ka ateh timbangan, bagi persentase, ma nan lai banyak awak mangarajo kebaikan atau tidak, ma lai nan banyak awak mangana Tuhan daripado tiak, ma nan lai banyak awak kini ko manyambah Allah daripado tidak. Kito naiakan ka ateh timbangan. Andaikan kini ko umua bapak ibu ado 50 tahun, lai ado gak ti sagitu lai umua awak ka diagiah dek Tuhan? Ah, ragu ka ambo baru, Bu. Caliaklah bantuak ibu jo apak, ah. Ko ndak ka bara gai awak lamo iduik di ateh dunia ko doh lai. Caliaklah bantuak ibu, ah, ndak salamaik doh lai, ah. Ndak? Ah, ko lah tando-tando ko, Bu. Lah tando-tando ko, cubo caliak saketek lu. Ah, lah tando-tando ko. Lah bara banyak ko, Bu, lah tando-tando. Apak-apak nah kini ko bacaliak ko lah banyak tando-tando e ko. Baa tando-tando e tu, Ustaz? Lah banyak. Kalau ambo caliak ibu bapak yang hadir pado kini malam ko, ha, ko ndak ka bara gai awak iduik di ateh dunia ko doh lai. Iyo tu. Iyo rencana bapak ibu awak ko ka mati ko? Iyo rencana ibu ka mati? Iyo rencana apak ka mati? Ah, patuik lah ambo caliak sajak dari tadi bantuak-bantuak urang ka mati. Ah, iyo awak ka mati ko mah, iyo awak ka mati ko. Ah, patuik lah nampak di ambo tando e pado kini malam. Tuangku nan ka lamak dek tuangku je mangecek mah, bantuak-bantuak urang ka mati baa ambo dek tuangku. Kasa nan muncuang tuangku mah. Kasa bunyi, Bu. Kasa bunyi, Pak. Iyo baa ko. Iyo kecek. Kalau bantuak-bantuak ka mati, ibu bapak tu ndak kasa bunyi doh. Tapi kalau bantuak urang mati, ha, tu kasa tu. Awak iduik dikecek ni urang bantuak urang mati baa, Pak, ko. Bantuak urang mati baa ko, Bu. Ah, iyo kareh tu. Tapi kalau bantuak-bantuak urang ka mati tu ndak ado kareh tu doh, Bapak. Lai ado nampak di ungku tando-tando bantuak-bantuak urang ka mati di ambo pado kini malam, alah sambuah nampak di ambo tando e, Pak. Lah sambuah nampak di ambo tando e, Bu. Ah, tando e. Partamo sakali dicaliak kulik lah banyak nan kanduang. Adi esek uban lah banyak manabuak, gigi lah banyak nan guguak, mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua. Kok duduak lah suko maunjua-unjua. Apak-apak dulu nan maunjua ndak? Lah mango-ango pintu kubua. Lah banyak nan maunjua. Alah alun. Ah, tu lah ampia-ampia tu mah. Dah baa gai doh, dak ado ungku berang nan maunjua je lah. Wah, dulu mangaji patang, Pak, di daerah pesisir selatan, Acara tablig akbar alun jadi awak mangaji doh lai di musajik tu panuah kaum ibu-ibu jo laki-laki. Lun jadi awak mangaji doh lai lah maunjua sadolah nah. Tu awak tunjuak lah banyak nan maunjua-unjua, langsuang nyo katuikan ka kiak. Takuik mati, Bu. Ibu jo apak di siko ado nan takuik mati? Kalau ado nan takuik mati, jan iduik. Sabab awak iduik di ateh dunia ko, iduik awak barani lo awak mati. Iyo, Bu? Barani iduik, barani mati. Ko kadang urang amuah jo nyo iduik je nyo mati, ndak ado. Tu lah amuah takah tu doh tu. Iyo, Bu? Ah, yang jaleh sasampai aja mati. Yang jaleh sasampai aja mati. Ndak bisa diundur, ndak bisa. Kini ko awak lajukan walaupun sesaat. Tunggu sabanta lu, Kai. Anak ambo nan paliang bunsu, alun ambo buekan rumah doli. Lian muah. Tunggu lu, Kai, ambo alun baminantu doh lai. Sudahan ambo baminantu dahulu. Beko japuik lah angok ambo ko lai. Lian muah. Amuah yo awak malekaik tu nyo. Yo, Bapak Ibu. Sabab kematian tu nyata. Ndak bisa diundur, ndak bisa dimajukan. Walaupun awak kama, awak lari, yang namonyo kematian tu akan mengejarimu. Dikajanyo awak di kematian tu, Pak. Oh, awak nan ndak kini ko lari, Tuanku, lari ka dalam peti basi. Tibo di dalam peti basi tu, Tuanku, dikunci dari lua. Ah, tu nan capek bana pudua. Tu nan capek bana mati, Bu. Oh, awak kini ko rancak baru, awak mudo baru, alun ko doh lai, lamo ko lai. Ndak ado doh, Bu. Mumbang jatuah, kalapo jatuah. Lai dapek kaba ibu Gunuang Marapi malatuih je sapanjang ari ko nyo. Erupsi Gunuang Marapi lai tibo abu ka Pundanai kamari. Lai tibo kini ko abunyo kamari. Lai sanang ati awak dapek abu tu? Ah, baa ko indak? Di kampuang ambo, acok na abu tu tibo, Bu, mamandoa ka Tuhan, "Ya Allah, tuntuang tibo lo lah ka kampuang urang lai Tuhan," kecek awak. Akhirnyo tibo lo ka kampuang urang tu, Pak. Alhamdulillah, sanang ati awak deh. Baa ko sanang ati Tuanku, ayo, jan sampai di kampuang ambo je nan kanai. Kampuang awak dak baa lo kanai randak. Ah, sabab nan Allah Subhanahu Wa Taala tu pambagian rata. Rato diagiahnyo di Tuhan. Sampai kini, Bu, nan Gunuang Marapi ko masih aktif. Kadang kalau lah tibo maso kali malatuih tu, Bu, iyo raso kampuang Adang lo bunyi, Bu. Baa bunyi latuih tadanga dek Tuanku. Tak! Katonyo. Ayo nan langsuang ka anu pai, Bu. Langsuang pai ka Ubun-Ubun manggaga, Pak. Bagalak, Bu. Iyo, model tu lah kiro-kiro garuang, latuihan. Ah, lai dapek di ibu bapak pantun Gunuang Marapi tu tu? Lai dapek di kito pantun Gunuang Marapi tu? Nyo ado pantun, ibu bapak, a pantunnyo tu, Tuanku? Malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek. Ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko lah bara ama tapabuek. Tu nan ka kito kana, Bu. Tu nan ka kito kana, Pak. Kadang urang di zaman kini ko, Pak, saketek ilmunyo titipkan di Tuhan, baru nyo lah marasa pintar. Ndak si awak lai. Kadang ditunjuakan dek awak, jan sampai kito mamandang siapa yang manyampaikan, tapi pandanglah apo nan nyo sampaikan. Ko kadang ditunjuakan dek awak ka nan elok, diajari dek awak nan ka nan elok, Pak, a nan kecek dulu nan den makan karak lai kecek. Dulu nan den manginyam garam lai kecek, Bu. Karak nan nyo panggaan ibu bapak ikua pariuak. Sadangkan urang kini martabak Mesir nan nyo makan, Pak. Ndak ado nyo bangga doh. Ko ikua pariuak karak. Maraso seolah-olah dirinyo tu hebat daripado urang tu, tidak boleh kito, ibu bapak. Ko dapek ne awak ko samakin berilmu awak, samakin ado ilmu awak, ko dapek samakin marandah awak, samakin tunduak awak, samakin kini ko awak seolah-olah tidak memiliki ilmu nan ado di diri awak. Ko di zaman kini, Bu, awak dek lah di ujung-ujung zaman kini ko, Bapak Ibu, tu mangkonyo lah banyak ulama-ulama, urang yang diulamakan. Kadang gurunyo ndak jaleh doh lah ulama je. Kalau urang dulu manjadi ulama, manjadi tuanku ko, Ibu Bapak, payah ko. Bara mangaji sampai bapuluah-puluah tahun mangaji, Bu. Sampai kini ko batahun-tahun mengabdi di pesantren. Kalau urang kini, kadang-kadang mengulama-ulamakan diri. Baa mengulama-ulamakan diri, eh? Ado lai dapek kaba, Ibu, di Jawa tu, ado seorang ulama gadang lo, eh. Bahkan kini ndak sekedar bahasa Arab je nan dapek deh dah. Jo bahasa-bahasa semut dapek deh. Baiak bahaso samuik, bahaso jin, bahaso ibilih dapek deh. Ah, yang maheran kito deh, lah banyak kini tu takah tu kejadian, lah banyak kini ko yang mengaku-ngaku ulama takah itu, nan pengikutnyo banyak lo tu, Pak. Nan pengikutnyo banyak lo, Bu. Nan pengikutnyo tidak lo sedikit doh. Ko nan ka kito khawatirkan di zaman kini. Apolagi awak lah di kurun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 1446 Hijriah kini lah tumbuah kini ko bulan Muharram, 1 Muharram, lah 1448 Hijriah. Kalau pandapek ulama besar ado tigo urang, Bu. Pandapek imam besar ado tigo urang. Yang pertamo, menurut Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, beliau mangatokan umur umat Islam ko 1476 Hijriah. Yang kaduo, pandapek Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitabnyo Fathul Bari, umur dunia ko 1477 Hijriah. Kalau pandapek yaitunyo Al-Hafiz Ibnu Hajar Hambali, umur dunia ko labiah daripado 1400. Bukan umur dunia, umur umat Islam. Salabiah daripado 1400, kurang daripado 1500. Jadi, kalau kini lah bara awak ko, 1446 Hijriah. Kito panuahan je lah tuangku 1500. Bara lai mako bisa ditambah, mako sampai 1500, bara tahu lai ko. Kalau dari ano, dari 1446, mako ka cukuik 1500 bara lai. 54 tahun lai, wallahu alam dunia ko, ibu bapak. Baa ko sampai takah tu, beliau menafsirkan, beliau meramal umur umat Islam ko dak labiah daripado 1500 doh. Tapi 1400 labiah, tapi kurang daripado 1500. Sekitaran kito ambiak je nan full, kini 1446, mako ka cukuik 1500, berarti 54 tahun lai. Ko dunia umur umat Islam nan ka kito pakai nyo, Bu. Jadi siap-siap je lah ibu bapak, ko kiamaik ari tunggu je lah deh. Nah, ndak? Tunggu je lah, baa ko kiamaik ari ndak taluk doh, ndak taluk di ambo doh, baa caro itu Tuhan magiah tu. Tarimo je lah, Pak. Baa awak kini ko ndak tobaik, awak alun tobaik doh lai, baa caro ai. Ayo tarimo je lah. Ka biasonyo awak lalai salamo ko, biasonyo awak ndak amuah mangana Tuhan, ndak amuah mangana iduik ka mati, dunia ka baakhirat, tunggu je lah azab Tuhan tu sangaik padiah. Kalau ndak picayo ibu bapak azab Tuhan ko doh, ado urang karengkang di satuah kampuang, ado urang tu mada, Bu, karengkang ndak amuah dibantuak. Kalau urang karengkang tu, Bu, ndak amuah dibantuak doh, Pak. Kalau nan karengkang nan mada tu, Pak, ndak amuah bisa dibantuak doh. Lah ditunjuakan awak, lah diajan awak, lah diulang-ulang awak, lah disampaian awak. Kalau nan ka indak tu indak doh, Pak. Ah, nan kecek ambo ndak picayo jo azab Tuhan ko doh. Buliah dibuktian. Umua 18 tahun baru ko, ha. Nyo ndak picayo jo azab Tuhan. Kiro singkek paminto, tibo ajal, maningga. Kalau urang maningga tu, Bu, samo jo mati tu, Mak. Maningga. Lah sudah maningga, dikubuannyo dek urang. Dikubuannyo dek urang, kironyo ditunggunyo dek urang sampai 18 jam di dalam kubua. Ditunggunyo lah dikubuannyo dek urang, ditunggunyo dek urang di lua 18 jam. Setelah tu digalinyo dek urang kubua baliak, Bu. Dicaliaknyo pemuda nan baumua 18 tahun ko, kapalonyo bauban, Bu. Nan mukonyo ko, nan matonyo ko tabulaliak, ibu bapak. Dek karanyo nyo ndak picayo jo azab Tuhan, 18 jam dikubuan urang, baru, Pak, digali dek urang baliak. Nan mato kalua, nan rambuik putiah, baa bantuak urang tuo nan lah baumua 1000 tahun, baa bantuak urang nan tuo lah baumua ratusan tahun umua. Dek karanyo nyo ndak picayo jo azab Allah Subhanahu. Ado risiko ibu bapak nan ndak picayo jo azab Tuhan. Ah, cubolah takabua-takabua, Bu. Cubo takabua-takabua, Pak. Kalau di Tuhan ndak ado nan lamo dek, Pak. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Kun, kata Allah, fayakun, mako jadi sakali. Takah itulah azab yang diberikan Allah. Jadi, persiapkanlah diri awak, bentengi diri awak ko tadi. Kito sudah di akhir zaman, caro membentengi diri awak ko ramian surau, ramikan musala, ramikan kini ko wirid-wirid pengajian. Yaitunyo, innama ya'muru masajidallah. Hanya sesungguhnya orang yang mendapatkan benteng nanti di sisi Allah, orang yang lai namuah datang ka surau, lai namuah datang wirid pengajian. Kadang di zaman kini ko, Bu, diadakan wirid pengajian, nan tibonyo urang nan lah seso-seso akuak je tibonyo. Lai tantu di Ibu seso-seso akuak ko. Urang nan lah ampia pudua je tibonyo, Pak. Ko awak lo lah maramian surau, bara ka sanang ati, Pak. Ado lo urang maundang ambo, nan keceknyo, "Ustaz, Tuanku, lai bisa Ustaz diundang tablig akbar?" Tablig akbar dalam rangka apo tu? Acara remaja, remaji, pemuda dan pemudi yang menghadiri urang mudo-mudo je nyo, Ustaz. Urang tuo-tuo ciek-ciek nyo, kecek. An kecek awak, insya Allah sehat badan, panjang umua, batamu kito. Alah diatur tanggal, kironyo hari lai rancak lo tibo awak di sinan, dak sasuai dengan keceknyo ko tadi doh. Nah, keceknyo pemuda, nan pemudi, nan mudo-mudo je tibo. Kironyo awak caliak, alhamdulillah, urang nan baumua 17 tabaliak je nan banyaknyo. 17 tabaliak ko, Pak, ko. Yang lah tuo-tuo je, Pak, nan lah disiniang-siniang malaikat mauik je tibo ni. Tu awak tanyo ka ibu ko, "Bu, dutoan awak, eh? Baa tu, Ustaz?" "Yo, masa kecek ibu tadi nan muda-muda," kecek ibu. "Lah ambo rancak-rancak lo pakaian ambo tadi. Lah ambo agiah lo muko ambo badak, gai. Lah ambo agiah lo baju ambo parfum. Kiro tibo di siko urang seso-seso kuak je nan banyaknyo. Urang nan lah disiniang-siniang malaikat mauik je nan banyak tibonyo." Ah, ko baduto ibu ka ambo namonyo ko mah. Ah, nan kecek ibu tu, iyo batua mah, Ustaz. Nan kecek Ustaz tu tadi tu memang batua tu. Tapi, Ustaz, nan kecek ibu, iyo nan mudo-mudo, tapi nan mudo-mudonyo nan lah baumua 18 tabaliak je, kecek. Ai, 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 kecek awak. Ah, jadi, ko nan banyak Bapak Ibu nan manghadiri wirid pengajian. Cubo kito buka ati awak. Kito sudah barado di bulan 1 Muharram. Lah barado awak kini ko di tahun baru Islam. Baa caronyo awak kini ko memperingati 1 Muharram atau kini ko lah tibo lo kini ko tahun Islam? Kito introspeksi diri awak, kito muhasabah diri awak, lah bara salamo ko awak indak mangana Tuhan, lah bara salamo ko awak lalai taradap urusan akhirat, lah bara lamonyo awak salamo ko ndak mangana iduik ka mati. Babaliak lo kito ka nan mati tadi, baliak, Pak, nan mati tu, Pak, badaulu bakudian tu mah. Kadang elok je kito kini ko, ibu bapak, bisuak dapek je kaba, tuanku, ustaz, iyo. Lai tau tuanku, apo tu, Bu? Kan malam tuanku takziah di Marabau ndak, iyo. Lai tau tuanku, sia tu, ibu nan basanda di tonggak tu lah dulu. Ado ibu nan basanda tonggak ndak? Oh, ndak ado, ndak. Ah, lai ndak ado ibu basanda di tonggak. Baa tu, iyo masa iyo tuanku, malam tadi bagalak-galak juo jo awak baru tuanku. Baa ko lah mati je nyo pagi tuanku, yo ndak patuik tu doh tuanku, yo ndak patuik. Tu awak tanyo, baa ndak patuik, eh, Bu? Iyo masa iyo malam tadi bagalak-galak juo jo awak baru. Baa ko pagi lah mati, eh, yo ndak patuik tu doh tuanku. Cubo tanyo ka ibu ka apak, patuik tu apo indak? Galaknyo kini ko, ah, mati e bisuak, patuik apo indak? Galaknyo kini, mati e bisuak, patuik apo indak? Patuik je tu nye, Bu. Patuik je tu nye, Pak. Ya, gua Pak, eh. Patuik je tu nye, Bu. Patuik je tu nye, Pak. Galak e kini, mati e bisuak. Boleh-boleh saja. Nyo nan tidak boleh-boleh saja tu mati e tadi pagi, ah, nampak dah awaknyo bagalak-galak pado malam kini. Aku indak patuik ko dah, ko dah, ambo ndak lo talok mancaliak tu dah tu. Mati e tadi pagi, galak e kini, ah, yo ndak talok dah ambo dah. Antu ka diagiah caramah. Ah, yo ndak talok dah awak tu. Yo, Bu. Kadang ado nan mangecek antu tuanku, iyo ndak talok dah awak doh tuanku mandanga mati tu. Baa ko ndak talok di amak, iyo ndak ado nan ka dibaok doh, ah, nan ka dibaok salamo ko awak lalai je. Capek-capek awak maintrospeksi diri awak, dan capek-capek lo lah diri awak ko kito pulangkan kapado Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya ambo ko, ya Allah, sesungguhnyo kami ko, ya Allah, yaitunyo kembali kepadamu. Sesungguhnya aku ini milikmu, ya Allah, dan kepadamulah tempat kami kembali. Nyo kito datang daripado Tuhan, Pak, kumbali kapado Tuhan lo baliak. Jan sampai tabaliak, datang daripado Tuhan, kumbali kapado setan. Oh, beda-beda, wak. Ibu mah datang dari Tuhan, kumbali kapado setan, lian muah awak. Apak kini ko datang dari Allah, kumbali kapado setan, lian muah kito, Pak. Dak cocok nyo doh, Pak. Nyo nan cocok datang daripado Allah, kumbali kapado Allah. Tu ciek, bentengi diri awak untuak maramian surau. Bukan wirid takah iko sajo, Bu. Manganai kito takziah ko kan, manganai iduik ka mati namonyo ko. Kito danga ko pengajian, kito amalkan lo sebaik-baik mungkin. Jan sekedar kito danga, kito tidak amuah mengamalkan. Kito lah dijamin, insya Allah. Kito yang hadir pado kini malam ko lah mandapat naungan nanti di padang mahsyar. Kok maningga na ibuk beko, kok maningga na apak beko, tibo di jalan, bangkik paniang, dibaok ka rumah sakik, tibo di rumah sakik, innalillah, dakhalal jannah, masuak ka sarugo, khalidina fiha abada, kekal salamo-lamo e. Baa kok sampai kekal kecek tuanku, sabab jihad nan tingga di akhir zaman ko lai satu-satunyo talabul ilmi, bergabung di dalam majelis ilmu, fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a, hinggo kito pulang nanti. Walaupun amak jo apak kini ko maakuak-akuak tangguang nan pahalo dapek tu. Nyo kan ado lo urang tu, lun jadi ungku mangaji, do lai lah dicarinyo tonggak ciek. Ma nan paliang lasuah beko tampek maakuak ko ah. Anjo bai cari tonggak, bai jan bai maakuak-akuak. Dah takah-takah ko ah. Ah, takah-takah. Kiro kalua aia salero tibo siko, kiro dek lah, dek talampau lamak bana aia salero diuruik baliak. Kecek. Ah, langsuang mancilam kamari ah. Iyo dek talampau anu eh. Ah, kecek awak mangabuk namo e gobuk amaman kaji mangku kecek. Maman kaji. Jadi kalau ado urang takah-takah tu nyo maman kaji tu. Ah, ya. Yo, Bu. Yo, Bu. Yo. Maman kaji, Bu, deh. Caro maman kaji takah tu, kok ado angku mangecek, ah, maman kaji takah ko, ah. Ah, itulah maman kaji, Bu, namo itu. Lai dapek pahalo tu tuanku lai. Lai banyak pahalo dapek tu tuanku, saketek tu nyo tu. Ndak, saketek. Lai masuak sarugo tu tuanku lai. Pi agak lambek saketek. Kali dah baa doh agak lambek dah. Ibuk jo apak iyo rencana awak masuak ka sarugo ko? Iyo, ndak ado taniek singgah di narako gak sabanta dah. Gak 2 ari je singgah dalam narako baa nyo? Atau sahari je lah awak samo awak? Ndak lo dah. Tu baa nyo langsuang je masuak ka sarugo. Maninggaan sumbayang lai ado. Ah, lai gitu. Ah, lai kecek, Pak. Apak lai ado maninggaan sumbayang? Jo kan ado lo urang tu, tuanku. Awak kalau nan puaso, insya Allah lah. Dak ka putuih-putuih dah awak dah. Tapi kalau nan sumbayang ko, tuanku, ayo mambana awak, tuanku. Ah, mambana e tibo sumbayang. Baa ko mambana, Pak, tibo sumbayang? Ayo gak mambana, bo tuanku, gak barek kiro e. Barek. Tu ambo sabuik, nyo takah tu lo, Pak. Kalau memang alun pernah Pak sumbayang lai, ansua-ansua je dulu. Kok talok di Apak limo wakatu, alhamdulillah. Dah talok di Apak limo, buek ampek. Dah talok di Apak ampek wakatu, buek tigo. Dah talok di Apak tigo, buek duo. Dah talok di Apak buek duo, buek ciek. Wah, awak kini ko lai nandak ka sumbayang, tuanku, tapi Al-Fatihah ko patah-patah je lidah awak ni. Kadang-kadang diapa ujuang ilang pangka, diapa pangka ilang ujuang. Ah, diapa pangka, diapa ujuang, di tangah-tangahnyo pulo ndak takana lai, tuanku. Ah, ko panyakik awak agak payah, tuanku, ah. Tu ambo sabuik, kalau ndak dapek di Apak Al-Fatihah, baco je bismillah acok-acok. Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar. Oh, ndak dapek Al-Fatihah doh, baco bismillah tujuah kali. Bismillahirrahmanirrahim, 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 Allahu Akbar. Oh, ndak dapek lah subhanallah azim, dak, baco bismillah. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, sami'allahu liman hamidah. Oh, ndak lo dapek Rabbana tu, baco bismillah. Sumbayang jan ditinggaan nan baraja taruih. Nyo kan bedo bana kito, Bu, inyo lah jaleh Fatihah kalengkong-pengkong kini ko, ah, nan sumbayang ndak lo sato nan mangaji lo maleh lo. Ako payah awak ko. Wah, awak bismillah tu pulo, nan ndak dapek dah awak lai tuanku, ah, mintak je mati lai. Urang nan ka lahia sambuah manga awak manyampik-nyampik iduik di ateh dunia. Yo, Bu. Wah, awak lai nan ndak sumbayang tuanku, kaki lo nan sakik-sakik lai tuanku, kok tagak awak ko lo nan sakik lai, ah. Nu kan banyak dinyo bamacam, eh, Pak. Nan urang nan ndak kambuah sumbayang tu, eh, kadang kaki ko, eh, sakik ko tuanku, ah. Pi, bakecek tadi, bakecek apak tadi, mamidik-midik ndak sakik, eh, dah. Eh, banyak nu mamidik-midik ndak sakik kaki, eh, dah. Pi kalau nan sumbayang, ah, banyak jadi pantangan, eh. Oh, dah talok di Apak sumbayang tagak, be duduak. Ko duduak tuanku pinggang ko lo ndak tahan lai, ah. Dak talok di Apak sumbayang duduak, bai lalok, bai babariang. Kok babariang tuanku rusuak ko lo nan padiah-padiah lai, ah. Oh, kok ndak talok dek apak babariang kini ko, kok iyo rusuak apak nan padiah-padiah, ngarik an je tangan apak takah ko ha. Kok tangan ko tuangku ndak lo amuah mangarik lai. Ah, mato je dikijuak-kijuak lai, isarah namonyo. Mato dikijuak-kijuak je mato apak tu. Dikijuak-kijuak je mato buk tu lai. Oh, kok mangijok tuangku ndak lo talok mato ko mangijok lo lai. Ai, kito sumbayang lai, barati lah paja ko lah mati ko. Ah, urang mati disuruah sumbayang. Awak manyumbayang lai, ibu bapak. Kan iyo model tu. Ah, awak manyumbayangan lai. Ah, jadi carito kok tinggi nah lah kaji awak kini, Pak, nan sumbayang ko dikarajo je taruih nyo. Ko kadang urang ado lo tu, awak pernah mangaji, Pak, anak kecek ka awak tuangku, lah putuih maripaik tuangku. Tu awak jawek, baa tu takah tu bana tanyo apak, tuangku, kalau tando maripaik urang putuih ko, tuangku ndak paralu kini ko sumbayang-sumbayang bana doh lai. Ndak paralu pakai uduak bana doh lai. Ndak paralu kini ko rukuak tagak doh lai. Tu baa nyo, Pak? Tando maripaik urang nan putuih ko, tuangku, apobilo masuak wakatu sumbayang, dikana je sumbayang tu. Ah, tu tando maripaik putuih kecek tu, Bu. Ibu lah putuih maripaik ko? Alun. Tu tando maripaik putuih kecek, Pak. Masuak wakatu sumbayang Isya, contohnyo tadi dikana je sumbayang tu. Ah, tu lah putuih maripaik namonyo tu. Tu ambo jawek, kalau takah tu kecek apak, tu ndak maripaik apak nan putuih tu doh, Pak, kecek awak. Tu baa tu tuangku, saraf apak nan putuih tu mah. Aju utak-utak apak putuih deh tu kecek awak. Oh, kareh bana mah tuangku kecek awak. Ambo satahu ambo, Pak, tando maripaik urang putuih ko, samakin putuih maripaik urang, samakin kuaik sujudnyo kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ibu bapak zaman kini ko tando maripaik putuih tu, takah tu kecek urang tu. Jadi, kalau ado apak nan putuih maripaik takah tu, tu lah damam kito tu, Pak. Damam awak, Pak, kalau maripaik putuih takah tu, eh. Nyo maripaik urang putuih ko, samakin putuih maripaik urang, samakin dakeknyo jo Tuhan, samakin kuaik syariatnyo lahir jo batin ko tadi. Barasiah syariat, barasiah hakikaik, barasiah tarikaik, barasiah maripaik naiak ka paruik Allah Subhanahu. Ah, baa caro mandapekkan hakikaik ko, tuangku? Caronyo adolah kito bersihkan syariat awak ko sebaik-baik mungkin dulu. Jan sampai kito terlena, jan sampai kito tapaku, harus kito istiqamahan baramal di syariat ko dulu. Kok biasonyo kito bauduak, kesalahan awak bauduak di ma nan ndak rancak, di ma nan elok, tu nan ka kito perbaiki. Kok kadang-kadang urang lah sudah buang aia ketek, kadang-kadang aia kencingnyo atau aia karaianyo tu masih alun salasai dulu, lalu nyo lakek anak sarawa. Tu kanai anunyo ko tadi, kanai anu ko, anak sarawa ko, dari aia kencingnyo ko, dari aia karaia ko, hanyo baok lo sumbayang tu. Lai sah sumbayang itu, tuangku, ndak tahu batua tu. Kalau takah tu sumbayang, nyo harus bersih, yaitunyo bersih daripado najis kito melaksanakan ibadah kapado Tuhan. Ah, tu caronyo, ibu bapak. Tu tentang parkaro sumbayang. Bak setelah tu, ciek lai, baa kok sampai ndak buliah sumbayang ko ditinggaan, tuangku, karano sipaik sumbayang tu ado ampek. Kalakuan dalam sumbayang tu ado ampek. Ma nyo nan ampek tu, tuangku? Tagak, rukuak, sujuik, duduak. Tu kalakuan dalam sumbayang tu, ibu bapak. Ampek lo anasirnyo, Pak. Asa kajadian batang tubuah ibu bapak nan sadang duduak kini ko, nan sadang tonggun kini ko, ha? Ko ampek lo anasirnyo ko, Bu. Api, angin, aia, tanah. Ampek lo tu. Ampek lo kini ko hakikaiknyo wujud, ilmu, nur, syuhud. Tagak kalakuan api, hakikaiknyo wujud, rukuak kalakuan angin, hakikaiknyo ilmu, sujuik kalakuan aia, hakikaiknyo nur, duduak kalakuan tanah, hakikaiknyo syuhud. Ampek kalakuan dalam sumbayang, ampek lo anasir batang tubuah awak, ampek lo hakikaiknyo. Ampek lo kini ko di Allah Subhanahu Wa Taala, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Ampek lo di sahabat Nabi Muhammad, yaitunyo Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Ampek lo sahabat di kito laki-laki, Pak, Kudus, Kidam, Kampas, Marzak. Ibu-ibu ampek lo sahabat awak ko mah, Khadijah, Aisyah, Maimunah, Salamah. Kok damam-damam tangguang ibu bapak ampek lo ramuan e, Cikumpai, Cikarau, Sitawa, Sidingin. Galak abak tu, ya. Banyak, Bang. Ha, banyak nan ampek. Ba, Mak, Cikumpai Cikarau lah dapek dah, Mak, ya. Ha, tu bek tu, Mak. Ha, jadi, ko mangko sumbayang tu tidak buliah ditinggaan. Asal kajadian batang tubuah awak di sinan latak. Setelah tu, kito baso sumbayang ko saketek, sumbayang ko kan 17 rakaat sahari samalam. Iyo, Bu? Iyo. Di satu ibu sumbayang bajamaah. Angguak-angguak balam je, Bu. Yo bana lah ibu ko. Kito lai satu sumbayang bajamaah, Pak. Usahakan. Ibda binafsik, mulai dari diri kito. 17 rakaat sumbayang sahari samalam, sumbayang zuhur bara? Sumbayang asar, ampek tambah ampek, salapan, mambukak pintu sarugo nan lapan tingkek, sumbayang magrib, sumbayang isya, tigo tambah ampek, tujuah, manutuik pintu narako nan tujuah tingkek, sumbayang subuah, sumbayang subuah, duo ciek pangampunan doso siang, ciek pangampunan doso malam. Jadi, nan nama rencana nan ka Bapak Ibu tinggaan? Ado rencana nan untuak ka batinggaan? Kan ado doh? Ah, 17 rakaat sumbayang sahari samalam diambiakkan daripado anggoto batang tubuah awak. Sumbayang zuhur bara? Duo ampek bara ko? Sumbayang zuhur bara? Ampek, duo tangan, duo bahu. Sumbayang asar, ampek, duo mato, duo talingo. Sumbayang magrib, tigo, duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Ado nan indak baiduang nak? Nan indak baiduang niang je lah. Sumbayang isya bara? Ampek, duo batih, duo paho. Sumbayang subuah, duo ciek pangampunan, ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Ciek ka ateh, ciek ka bawah. Kok dibueknyo angok ibu bapak ka ateh je di tuan barati. Ka ateh je takah wak, aniang je lai. Atau ka bawah je, ndak muah ka ateh-ka ateh. Ah, tantu mah. Jadi, kalau ado ibu bapak nan panyasak-panyasak angok, tolong perbaiki solat subuh. Buek lah talambek buek lah. Baa caro mamelokannyo sumbayang subuah ko, Tuanku? Caronyo tepat waktu awak sumbayang subuh tu. Subuah tu, Pak, mangko ayam acok manjagoan awak subuah tu. Baa ko sampai dijagonyo kito di ayam, Tuanku? Dek karano tukang jagoan ayam tu ado lo di langik nan partamo. Wakatu Nabi Muhammad tibo di langik nan partamo sawaktu Mi'raj, nampak di Nabi Muhammad ko ayam gadang saikua. A bunyi kukuak ayam ko tadi, "Al-Malikul Quddus, Al-Malikul Quddus, Al-Malikul Quddus." Tu bunyi kukuak, eh, Bu. Rancak kukuak ndak? Ndak takah di ateh dunia doh. U, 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 u. Iyo ndak takah tu deh. Al-Malikul Quddus bazikir ka Tuhan. Tuan nan kecek Nabi Muhammad ko sia ko Jibril, ayam gadang ko mah. Baa ko takah tu bunyi kukuak ayam tu? Iyo, sabab Muhammad, ayam ko gunonyo dibuek dek Tuhan untuak manjagoan ayam nan ado di ateh dunia ko, nan ado di saluruah bumi ko. Tu mangkonyo ibu-ibu jo apak-apak, ayam tu ndak pernah lupo jago subuah doh. Sabab tukang jagoannyo ado di ateh. Nan acok lupo jago subuah adolah urang punyo ayam. Kalau urang punyo ayam, acok lupo jago subuah tu, Bu. Tapi kalau ayam tu bana, ndak lupo doh, Pak. Tapi salahnyo ayam ko cieknyo, Bapak Ibu, jago subuah pamuah, tapi sumbayang subuah ndak muah doh. Ha, kalau masalah aja ndak. Dia ado ibu bayam di rumah. Tando-tandoan lah, jam 3:30 subuah tu, pastinyo bakukuak. Dek karano ado ayam gadang manjagoan di ateh. Setelah tu, nan kecek apak tu ka awak, ado lo apak batanyo ka awak, "Tuanku, iyo, Pak, ambo lah ambo buek sumbayang subuah tu tangah 200 rakaat, Tuanku." Tangah 200 rakaat ko bara, Pak? 150 rakaat. Tu baa, Pak, nan kecek Tuanku, patang siapa orang yang memperbanyak solat subuh, maka nafasnya rancak turun naiak, eh. Lah ambo buek sumbayang subuah tangah 200 rakaat. Mulai dari jam 5 subuah sampai jam 10 pagi baru sudah ambo baru. Kecek Tuanku, nafas rancak, caliak lah dek Tuanku, alam pia mati ambo, ah, kecek. Tu ambo sabuik takah tu apak nan eleh tu, yo. Baa ko ambo nan eleh tu, Angku, nan ambo sabuik ibu bapak bukan pabanyak. Nan ambo sabuik, Pak, bukan pabanyak, tapi perbaiki atau paelok. Kalau perbanyak, baru bilangannyo ditambah, Bu. Kalau perbaiki, wakatunyo nan ka dipaelok di kito, Pak. Kalau menurut Apak, perbaiki jo pabanyak tu babeda apo indak? Kalau pabanyak, bilangannyo nan ka ditambah. Kalau paelok, wakatunyo nan ka dipaelokan dek awak. Aku asak dek urang ansua kecek. Tajak kecek awak pangkua kecek, batikai-tikai aja di umpun talingo e tu. Aku lah babayo lu urang ko, Pak, kalau takah tu. Dek kaji ko, Pak, A kecek guru awak, A lo dibaok pulang. B kecek guru awak, B lo. Ko kadang-kadang A kecek guru awak, amuah B beko tu, amuah Z. Ah, tu bertikai-tikai, ndak takah itu doh, ibu bapak. Jadi setelah tu, kalau ingin awak memperbaiki, angok awak turun naiak, perbaiki solat subuh. Kini-kini ko lo awak manjago sumbayang nyo, Bu. Kalau lah ka baumua awak, Bu, lah banyak nan sakik. Baa kecek tuangku sakik, eh. Elok sumbayang samaso kini, sabalum buyang lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah goyah, pinggang lah tagang. Dibaok rukuak raso ka takongkang, dibaok sujuik namuah tunggang langgang. Iyo, Bu. Tu ka ibu mau tanyo nyo. Iyo, Pak. Iyo, model tu, Pak. Utak ambo lo ndak. Kalau ambo, alhamdulillah, lian alun taraso tu doh lai, Pak. Pi nan lah agak baumua tu lah agak taraso deh tu. Lah agak jariah. Kok dapek deh sumbayang tarawiah tu 23 rakaat tu, nek, 7 minik putuih, nek, tu. Kan ado lo urang tu, Bu. Ado lo urang tu, Pak, sumbayang tarawiah ko, nek, 23 rakaat jo witir 7 minik kameh, nek. Sabab Al-Fatihah tu sangoknyo. Ado lo awak maisi caramah Ramadan, anak keceknyo ka awak, "Tuangku, tuangku langsuang manjadi imam, tapi Al-Fatihah sangoknyo," kecek. "Bapak sangok Al-Fatihah, ndak talok dan ambo sangok tu, Pak. Apak je lah imam beko," jawab. Tu barangok dek tuangkunyo, tigo angok lah sakurang-kurang, eh. Sangok Al-Fatihah punah awak ni. Sangok Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Akan babayo namo e tu. Pi lambek bana, ndak lo amuah doh. Oh, kadang urang ciek bismillah, ciek lo angguak. Ciek Al-Fatihah, ciek lo angguak. Ciek ayat, ciek lo angguak. Ciek kini ko mambaco ayat, 2 minik sangah lo jeda. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan niang lo saminik sangah lo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aniang lo saminik saparampek. Tu mamak di balakang nyo dek pinggang sakik tu lah takah-takah ko, eh. Dalam ati e ko kalera paja. Iyo dalam ati e, mak dak? Di dalam ati e, iyo lo kecek amak lah. Dalam ati e. Kalau lamo tu bana tu ndak lamo, sedang-sedang saja. Pi ado lo nan kancang tu, Pak. Ado amak ko nyo tunggu je imam di bawah lai. Iyo nan kancang tu nyo tunggu je imam di bawah lai, Pak. Ah, kecek ati e, kuat tiang je lah, je. Iyo nyo tunggu je imam di bawah lai. Ayo. Kadang ado lo urang ko nan suko mamiliah-miliah imam sumbayang tarawih ko. Dicaliaknyo tu. Awak nampak ado awak tu, kecek awak tu tanyo, takajuiknyo dari awak. Manga, Buk, namo e, Buk? Dicaliaknyo dulu tuangku aja. Sia imam e ko. Tapi kalau paja kalera ko, yo imam ko, ndak talok dak ko tuangku. Masa iyo sumbayang tarawih 23 rakaat nan ka diadang 1 jam sangah. Alun beko urang wirid pangajian lai. Nyo keceknyo dak panik awak, ko siang tuangku, awak bakureh kai. Dak maninggang tu, baliak pulang baliak. Tu sabuik ndak takah tu doh, Buk, cek. Kalau ndak sasuai di Buk, sabuik ka imam tu agak capekan saketek. Jan ditunggu lah, biasonyo ibu ndak suko ibu doh, bu mangecek-ngecek dulu ah. Tu ambo tanyo nah, jadi di ibu nan katuju nan baa kini ko dapek ne, tuangku sumbayang tarawih ko nan 23 nan pakai witir tu ne, nan 7 minik putuih tu ah. Ah, tu katuju dah waktu tuangku. Tapi kalau nan 1 jam satangah, ayo ndak talok dah. Agak malawan deh tuangku. Adi kok ado ibu bapak nan hobi-hobi mamiliah-miliah imam, biasonyo katuju dah imam tu, sabuik jan cancak, agak capek saketek imam nah. Agak kancang saketek nah, kancang tapi pasti nah. Ah, tu. Yo, Bu, sabab awak baibadah, Bu, dak mancari adas awak doh. Baribadah. Kalau di siko ndak ado tu, ndak, nan milih-milih imam tu. Ado. Sabana, eh lah. Kadang-kadang mamilih urang penceramah, kalau lai mudo, nyo datang surang. Tapi kalau urang lah ka baumua, nyo makuak-kuak je lah, taka-taka je lah. Ado ndak buliah kito mamiliah-miliah tu, Bu. Sabab nan ilmu tu samo je. Ndak ado beda tu. Tapi urang nan manyampaiannyo nan babeda tu nyo. Tapi kalau nan ilmu tetap samo sampai kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu nan solat. Paliaro sumbayang tu ciek benteng tu, Pak, ah. Setelah tu sacaro capek je lai benteng awak iduik di akhir zaman ko, nan kaduo, baca Al-Quran. Qiraatul Quran. Baca Al-Quran. Jan sampai awak tilawatil Quran, bacolah Al-Quran. Jan sampai kito ndak pernah mambaco Al-Quran salamo iduik awak. Ibu jo apak lai ado Al-Quran di rumah awak? Dima awak latakan ko iyo? Dateh lamari salah kama, eh? Salah kateh, salah ka bawah, salah kateh. Oh, salah kateh awak latakan tuangku. Barakali bapak ibu turunan dalam sahari samalam. Wah, acok wak turunan tuangku. Bilo ibu turunan, takalo mambasiahan rumah. Kalau mambasiahan rumah, awak ko nampak Al-Quran ko bakabuik badebu, dibarasiahan tu cancak. Beko lah barasiah, beko latakan liak cancak. Iyo mah tu, Bu. Ndak takah tu manurunannyo doh, Bu. Taro manurunannyo diturunan Al-Quran ko, diambiak uduak, setelah ambiak uduak, diturunan bana Al-Quran ko. Ah, dibaco nan ancak-ancak dek awak Al-Quran ko. Dibaco surah Yasin. Ko dapek surah Yasin tu, ibu bapak tiok ari amalkan eh. Ko kadang ado urang patang Kamih malam Jumaik je cieknyo tuangku, ndak di lua patang Kamih malam Jumaik, ndak sah Yasin ko doh. Antah lah je. Ah, itu baco Yasin. Yasin ko adolah hatinya Al-Quran. Jadi kalau amuah apak jo amak mambaco Yasin kan 83 ayaik tu. Bukak yo kaji saketek, 20 ayat nan partamo itu adalah ubek daripado ati awak. Biasonyo ati awak gelisah, insya Allah tanang dek tu kalau lai amuah maman. Oh, awak lah aman tuangku, gelisah yo ati awaknyo, kadang mancaliak urang nan maloyo yo kalang awak. Kan kalang nan maloyonyo, ndak ati dah. Kadang-kadang mancaliak urang dapek nikmat tu, tuangku ndak sanang je ati awak doh. Kadang-kadang ado tetangga awak mambali Honda Vario baru, ai ati awak je ndak sanang. Kadang ado nampak dek awak tetangga awak mambali kulkas, badan awak nan kadinginan. Kadang ado tetangga awak dapek minantu baru, awak nan naiak tensi. Ah, pareso tensi ka rumah ibu bidan, pareso cek ibu bidan, ah, go bu, tensi ibu be pareso cek bara tensi ibu go, bara 200 kecek ibu bidan tu takajuik awak. Bako sampai 200 tensi awak ibu bidan, patang 120 ayo baru kini lah 200 je. Bako takai ko tensi awak. Tu ibu yang tahunya. Bako sampai takai ko tensi ibu, kan itulah ibu bidan. Ado tetangga awak nyo dapek minantu baru, minantunyo ko gagah lo lai, sudah gagah tuangku lo lai, sudah tuangku takah, itam lo lai, walaupun itam nah tapi nyo manih. Ah, takah tu sabuik anak, naiak tensi awak ibu bidan, ah, ko babayo ko. Ah, ko babayo, Pak. Ah, babayo takah tu, Bu. Jadi tensi awak naiak tu caliak, stabil lah deh. Jan sampai awak sengsara lah mancaliak urang dapek nikmat. Kalau urang nan ka dikayoan Tuhan tu, Bu, kayo je tu nyo tu. Kalau urang nan ka dibansaikan Tuhan, bansaik je nyo tu, walaupun saparo mati nan mancari pitih. Oh, awak lah latiah mancari pitih tuangku, nan bansaik tak ado yo dek awaknyo. Cubo ibu caliak. Urang karajo di pasa, tukang angkek jo punyo barang. Ma nan banyak karajo, eh? Tukang angkek apo ko urang punyo barang? Yaitunyo tukang angkek, ma nan banyak karajo, eh? Banyak karajo urang tukang angkek, ma nan sambuah pitih, eh? Sambuah pitih urang punyo barang, ma nan kayo, eh? Kayo urang punyo barang, ma nan lamo karajo, eh? Ma nan tabik paluah karajo, eh? Ah, tukang angkek tu, so bisa kito caliak contoh tu mah, ibu bapak, kalau urang nan ka dikayoan Tuhan tu. Yo, Bu. Yo, Pak. Urang nan ka dikayoan Tuhan tu ndak paralu karajo banyak-banyak. Jadi, cetakan awak tu lah sudah, nan awak manapik je iduik di ateh dunia ko nyo lai. Tarimo je lah. apo nan diberikan Allah. Jan sampai hati awak tu sengsara lo mamikian bako takah ko, takah ko, takah ko, takah ko. Apolagi zaman kini ko, Buk, dunia lah tuo, lah banyak musibah kini ko. Baa ko di urang-urang kapia ndak ado dapek bala tu doh. Baa ko di urang kapia ndak ado dapek banjir tu doh. Baa ko di urang kapia ndak ado dapek galodo ko doh. Baa ko tibo di awak dapek di awak galodo, dapek gunuang Maratus, dapek di awak kini ko sagalo macam. Kan iyo model tu, Buk? Ah, ko keimanan awak ditanyonyo di siko, Pak. Awak lai rajin sumbayang, Tuanku, awak lai rajin puaso, Tuanku, awak ndak pernah tibo beperai wirik doh, awak ndak pernah lo kini ko maninggan sumbayang doh, tapi baa ko sampai awak dapek ujian juo dari Tuhan, baa ko sampai awak dapek bala juo dari Tuhan? Dek karano Tuhan tu sayang kapado kito, Buk, awak sanggup manarimo apo nan Allah berikan tu. Tapi sungguah pun takah itu, Bapak Ibu, kok ado cobaan atau bala yang manimpa kampuang awak, ah, ko ati-ati awak. Kito caliak, introspeksi, kito muhasabah diri. Salamo ko awak ado ndak durako ka Tuhan? Salamo ko ado ndak awak mambangkang ka Tuhan? Salamo ko ado awak ndak salalu meremehkan kaji guru-guru? Kito introspeksi ka situ, Ibu Bapak. Kito introspeksi. Sabab zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Lah nyato kini ko kerusakan di daratan, di lautan, dek karano ulah tangan manusia sendiri. Kalau azab Tuhan tu, Buk, rajin ai Ibuk sumbayang, rajin ai Apak sumbayang, kalau ado urang mambuek sansaro, mambuek kini ko bala, nan azab tu dapek tu nyo, Buk. 40 buah rumah ka muko, 40 buah rumah ka sampiang kanan, 40 buah rumah sasampiang kiri, 40 buah rumah ka balakang. Tu diagiah di Tuhan bala tu, Pak. Tu makonyo Nabi Nuh sawakatu tibo tsunami Nabi Nuh, a nan kecek Tuhan, "Wahai Nuh, tolong engkau pergi dari kampuang ko. Sabab kampuang ko ka Ambo datangkan tsunami yang sangat dahsyat." Ayo, Buk. Kana-kana aja, Buk, deh. Ah, baco-baco Al-Quran, tontuang benteng dawak. Benteng dawak tu Al-Quran. Lah, tu nan kaduo, nan katigo lai, Buk, benteng awak. Nan katigo, "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." Ketahuilah, hanyo maingek Allah, hati akan menjadi tenang. Jadi, kalau tanang ati Ibuk jo Apak, banyak-banyak mangana Tuhan deh. Banyak-banyak berzikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jan congko ano lo, ado lo nampak dawak urang ratik la ilaha illallah ko, di ano, di tampek urang sadang manatiang-natiang, wah, kan, kan ado manatiang tu, mambaok ano, kan, mambaok ano ko, mambaok buah-buahan ko, ah. Mambaok naneh gai, mambaok cimangko gai, nyo bazikir, pi zikir tagak, acok nampak dawak tu nyo, Pak. Zikir tagak, la ilaha illallah, la ilaha. Bukan nampak dek nyo urang sadang manatiang cimangko di bawah tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hanyo zikir, tapi nan lamak-lamak diimbau kadoan eh. Nan lamak-lamak diimbau kadoan eh. Dah takah tu doh, Buk, deh. Ko ado ibuk manatiang, gai beko nampak urang, la ilah. Ah, sabuikan kain cancak. Ah, sudahan zikir dulu, baru kito dilatak nan lamak-lamak ko, yo, Buk. Ah, tu lah tigo. Lah tibo lo ujan, Buk, lah tu dulu deh. Ah, tu lah dulu kaji ambo. Dek ujan lah tibo pulo. Nan partamo sakali, benteng awak iduik di ateh dunia ko. Partamo, innama ya'muru masajidallah. Kito ramaikan rumah-rumah Allah. Yang kaduo, kito baco tilawatil Quran. Kito baco Al-Quran. Yang katigo, ala bizikrillah tatmainnul qulub, yaitunyo perbanyak mangana Allah. Mudah-mudahan benteng ko manjadi semangat dek awak, manjadi motivasi. Biasonyo awak kini ko agak pamaleh, manjadi rajin awak lai. Biasonyo awak salamo ko agak ndak amuah baco Al-Quran, baco Al-Quran ko lai deh, Buk. Ah, ndak amuah awak kini ko bazikir, bazikir lai deh. Ah, tu yaitunyo benteng tigo. Kalau lai namuah ibuk mandanga jo apak kaji ambo nan saketek ko, ambo kan maulang-ulangan kaji awak jo nyo ko. Maja awak ndak lo talok di ambo ko doh, Pak. Maulang-ulangan kaji. Kali dah baa awak doh. Ah, usahakan tu. Kalau ndak amuah awak danga baa tuangku, awak lah awak danga kaji tuangku, tapi ndak awak aman doh. Ndak lo amuah awak kini ko mangarajoan doh, malawan lo awak dalam ati. Angku nan ka dapek gitu, Pak. Baa nan ka dapek dek awak? Jari banamo jari kalingkiang, talatak dakek jari manih. Baa pangana indak ka teleng, lah jaleh paiknyo kecekan manih. Jari banamo jari manih, talatak dakek jari malang. Lah jaleh paiknyo kecekan manih, itu tandonyo akanyo lah kurang. Jari banamo jari malang, talatak dakek jari tunjuak. Kalau akanyo lah kurang, itu tandonyo indak makan pitunjuak. Jari banamo jari talunjuak, talatak dakek jari ampu. Kalau iduik indak makan pitunjuak, bisuak mati manjadi antu. Lai amuah apak jo amak mati manjadi antu? Ah, kalau ambo ndak lo talok mati manjadi antu tu doh, ibu bapak. Ah, jadi, ingatlah diri kito, dunia ko adalah tampek meninggal, bukan tampek tinggal. Gunakanlah diri awak, "Idza amsaita falan tadris sabaha." Gunakanlah apabilo kito barado di sore hari, jan kito tunggu-tunggu subuah. Ado wakatu awak untuak baibadah ka Tuhan, jan kito lalai-lalai. "Wa idza asbahta falan tadril masaa." Apabilo kito barado di pagi hari, jan tunggu-tunggu kito barado di sore hari. Biar ko ado waktu awak untuak baribadah ka Tuhan, gunakan. Di samping awak karaja mancari dunia, mancari dunia, mancari dunia, gunakanlah iduik awak ko untuak mancari akhirat saketek banyaknyo. Setelah tu, ciek lai, "Wa khuz min sihatika limaradika," gunakanlah waktu sehat awak sebelum datang waktu sakit. Yang kabara tu, yang kaampek nak? Nan kaampek, "Wa khuz min hayatika limautika." Gunakanlah waktu hiduik awak sebelum datang waktu mati. Setelah tu, ciek lai, kana-kana aja lagu tu, Pak. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki, hanya untuk orang suci. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Jo amal surang-surang mancari jalan ka sarugo, Bu. Iyo, Bu. Iyo, Pak. Ah, itulah dulu di ari ka ujan lo lai, beko takuruang lo ambo, ambo wahan ka diagak, ah. Kalau apak nak baa, apak urang siko nyo. Ambo ko nak ka diagak, ambo ko takamalon boleh ko, ah. Ah, ya. Lah. Ah, itulah dulu masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik, bonih niakkan ka rangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah nan di ambo nan batanam. Kok elok rasonyo panyampaian ambo ko, ibu bapak, tolong baok pulang. Kalau buruak campakan capek, Bu, deh. Baa caro manyampakannyo tu, Angku, ambo tunjuakan caro manyampakan, eh. Beko tibo di umah, pai ka lakang umah, kalian lubang ciek. Kalian lubang, campakan nan buruak tu ka dalam lubang, tingga nan rancak, eh. Olah awak campakan tu, Angku, masih ado juo lai baru. Ambo tunjuakan caro manyampakan, eh, ciek lai. Baa caro manyampakan, eh, pai ka lakang umah tadi baliak, pagadang lubang nan lah digali tadi. Pagadang lubang tu saketek lai, jo awak-awak bana masuak ka dalam lubang tu lai. Ah, insya Allah ilang sadolah nyo tu, Bu. Sekian dulu, mohon maaf atas sagala kekurangan. Nan bana datang daripado Allah, nan salah datang daripado ambo sandiri. Nasrun minallahi wa fadlun qarib, wa basyiril mu'minin, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Terima kasih sama-sama kita ucapkan kepada Ustaz tadi yang telah menyampaikan tausiah dapat kita dapat sama. Mudah-mudahan kita yang mendengarnya dapat kita amal, pahami, kita amalkan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Sampai kita ambil kesimpulan, sasuai juo kato Ustaz kito, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Al-Quran yang disampaikannya. Dan tidak Aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadah. Ambo sering menyampaikan kepada dunsanak ambo, setiap perbuatan yang kito karajokan di ateh dunia ko, asal diniatkan untuk beribadah, akan menjadi natijah atau pahala bagi kito. Pai kito ka sawah diniatkan untuk beramal ibadah, hasil karajo kito sawah tadi adolah untuk menafkahi keluarga kito. Itu jadi amal ibadah. Bagi kito, apo kato pulo, kumuah pakaian ayah anaknyo. Diniatkan sabagai amal ibadah. Ambo mancuci pakaian ayah anak ambo ko adalah sabagai kabaktian diri ambo kapado ayah anak ambo. Itu dia baibadah. Tapi kalau sadang mancuci baju ayah anak, manggigit je kami. Ka sawah kami, saya dibuat ka sawah gitu. Lah dia tu tapi kan cocok, di pokok tu untuk menambahkan pisang. Laki apa dah, nak jadi amal ibadah tu lah. Ada sesuatu. Ha, tu. Jadi amal ibadah. Selanjutnya dapat kita ambil kesimpulan. Kalau lagi awak lai maraso, iduik di ateh dunia ko sasuai ka buku kito tadi, ibarat kito basinggah di pasawangan. Singgah di pasawangan. Berarti sabanta. Al-yawmu indallah ka alfi sanah mimma ta'uddun. Satu hari menurut hitungan Allah, samo kito tingga di dunia ko 1000 taun. Kalau lai maraso, kalau lai maraso tu yakin awak basujud kito di ateh dunia ko, persinggahan. Insya Allah, setiap karya kito akan kito jadikan amal ibadah. Tetapi kalau kito maraso lupo dengan raso di ateh dunia ko awak nak sabagai persinggahan, ambo yakin 100%. Setiap karajaan awak ko jarang awak niatkan untuk beramal ibadah. Yakin. Sabab lah ilang di pikiran awak. Ko lah ilang. Ndak manyangko lai. Di siko lah lalai awak. Ndak sadar lai. Kalau awak lah ndak sadar, tibo pulo urang manyakuik awak. Tibo pulo. Ah, nan kok boleh. Apo nan kok pasambahan lai? Awak datang dunia sibuk mancari sagalo macam. Kepeng nan babilang, ameh nan bungkah sagalo macamnyo. Tapi amal ibadah lah kana janda. Cubo pikia. Awak babini cieknyo, jan kaduo ciek. Anak ampek awak mati-matian bausaho siang malam ujan tapi ciek makan sahari samalam awak lalok bujang. Bapikia baru je. Dima ka dapek pitih banyak ko? Nyampang maningga awak. Barapo banyak ditingga, oto ampek, ruko ampek pulo. Tapi awak dak pandai mandidik anak doh. Jan ka mambuek sanang awak di alam kubur, malah mambuek sangsaro awak dalam kubur. Gara-gara apo? Gara-gara harato nan kito tingga tadi. Nan anak nan gadang, ado nan gadang, wah, tantu ruko nan di tapi jalan simpang tigo tu, ado nan dapek deh. Wah, nan di balakang. Kato tu, anak-anak nan gadang, kato tu, satiok anak nan gadang, dia mambuek rumah, dia patinggalan, eh. Sabuah anak balakang, udah pantaran tu, kan belum dah. Nah, aku dah balik. Sansaro ni. Lah payah bausaho dikumpuan harto sabanyak mungkin. Siang malam ujan batu kilek, tapi indak mambuek awak sanang dalam alam kubur, tapi mambuek awak sangsaro dalam alam kubur. Gara-gara harato awak tingga, anak awak, keluarga awak, tetangga awak bacakak gara-gara tu. Jadi, oleh sebab itu, jadikanlah kehidupan awak ko sebagai amal ibadah bagi diri, niatkan. Oleh sebab itu, selanjutnya terakhir, tadi lah ambo singgung, bahwasonyo kito hiduik ka mati. Yakin kito tu. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kini lah dilalui oleh cucu kito, oleh anak kito, oleh kamanakan kito yang banamo Afifah binti Riko, yang telah didahului pulo di mamak kito, atau inyiak kito, atau urang tuo kito banamo Nasruddin bin M Nur. Lah didulu tu. Matonyo ndak bisa maliek lai, talingonyo ndak bisa mandanga lai, semuanya ndak bisa digunakan lai. Kok ka malangkah, kok ka bajalan, kok bakarajo ndak bisa lai. Dan dia pun ndak butuh semua yang berbentuk materi. Anu nasi, pitih, aia, kan bentuk materi tu, ndak butuh. Cuma yang dibutuhkan bagi almarhumah, doa almarhum adalah doa di kito dan basa. Kito lah, kito basa doa. Yup. Bismillahirrahmanirrahim. نويت خرقت ولم أمضي لما جاهل نبات نفسي وأعلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إلى النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. وجميع آبائنا وأمهاتنا وجميع إخواننا وجداتنا وجميع إخواننا وأخواتنا ولمن له حق علينا. وخصوصا على هذه النية لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم، ارحمنا فإنك أرحم الراحمين، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك أنت السميع القريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل ما قرأنا القرآن العظيم هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة صاملة إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا، ولأرواح أجدادنا وجداتنا، ولأرواح من له حق علينا، ولكافة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشرق الأرض إلى مغربها، يا الله يا رب العالمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واجعل الجنة مأواهم، يا الله يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن لهم في القبور مونسا وفي القيامة شافعا، من النار سترا وحجابا، وعلى الصراط نورا، وفي الجنة رفيقا، وإلى لقاء الله سبحانه وتعالى وسيلة. اللهم احشرنا وإياهم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Ya. آمين، آمين، يا الله، آمين، يا رحمن، آمين، يا رحيم، آمين، يا مجيب السائلين. دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. Itulah yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf atas kesalahan dan kekurangan tentang lafaz yang telah ambo ucapkan. Kok dalam tolek ka naiak, tolek ka turun. Memang manusia ko ndak ado nan suci, ndak ado yang sempurna, ndak ado yang barasiah, sasuai kato Rasulullah. "Likulli bani Adam khata'un wa khairu khata'in at-tawwabun." Tiap-tiap anak cucu Adam pasti punya salah. Dan sebaik-baik orang yang bersalah kembali bertobat kepada Allah. Oleh sebab itu, ambo minta bila maaf. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yup.